Da vakavinavinaka ena itukutuku, kevaka ni na raica lesu, ni vakananuma lesu na otioti ni noqu a vakaitavi ke, au a biuta tiko na noqu ulutaga, understanding God's priority. Na nomu kila na ka e bibi vua na Kalou me bibi tale ga vei iko. Ka wasea tiko kina na nona vakaraitaka tiko Maciu the secrets of the kingdom of God. Na nona secret, na nona ka vuni na Kalou, sa i koya ga na nona vosa. Ka vosa tiko kina ko Maciu, ke tiko vei iko, tukuna o koya, he will add in abundance. Mabale, e dau bibi tiko na noda dau rogo vunau. Kua ni ko lesu lala mai, ko lesu lala lesu. Mo kauta e dua na ka ni ko lesu. De tukuna o koya, ia vei ira sa sega ni tu vei ira e dua na ka. O ira ka sega ni ciqoma rawa e dua na ka. Ko ira ka ra mai rai tu ga. Ko ira ka ra mai sarasara tu ga. Ra lesu i ke, ra lesu lala tale. Tukuna vei keda, he will take away. A na iVola Tabu sa kaya sara ga. Mabale, ko sa lala tu mai, iko ko lesu tale. Ka ga sa bau vo toka, ena kauta laivi tale o koya. Ia nikua, rua na lesoni au na wasea nikua, koya the secret, koya oqo the key. The key to the kingdom. Ka vosa tiko kina na nona gole i Sisaria Filipai ko Jisu, qai levu era taroga, o cei o koya? Taroga na tisaipeli, o cei era kaya ko i au? So era kaya ko Jeremaia, so era kaya ko Joni, so era kaya ko Ilaija. Qai tarogi Pita ko koya. Ia Pita, ia cava ko kaya ko iko baleti au? O cei ko i au? Talei ni qai rogo na noda lesoni nikua. Au a sega ni wilika na tikina o Pita, qai cava tukuna, o kemuni na cava? Na Mesaia, na Luve ni Kalou bula. Siro sobu na lesoni ka qai vosa ko Jisu ena rua na tikina oqo. E bibi vei keda na tikina oqo. Qai tukuna, qo na imatai ni gauna where he institute his church. Matai ni gauna qai vola kina nona tara na nona isoqosoqo, e vosa sara ga o koya, nona vosa vei Pita oqo. Ena dela ni vatu oqo. Ko e talei tiko kina na isoqosoqo lotu. Da qai lai wilika i muri, kerea da dola mada dua na iVola Tabu. Dola mada iVola Tabu. Rogoca na ka, da wilika tale mada na tikina 18, da rogoca na ka e vosa kina o Jisu vei Pita, kei na ka qai cavuta vei Pita. Da wilika mai na tikina 18. Wili mai cake. Siro na tikina 19, rogoca na ka qai tukuna o Jisu mai. I will give you. Rogoca oqo, au na solia tale ga vei iko na idola, the key to the kingdom. E sega ni cavuta tiko o koya na I e kea me baleti Pita. E tukuna o koya na nona isoqosoqo lotu sa tiko i cake, tukuna o koya, au na solia kina na noqu isoqosoqo lotu. The key to the kingdom. Qo sa rui bibi kina. E sega ni tukuni tale ka e soli, it was not given to the government, was not given to any president, was not given to any ruler or any king. The King of Peace give this key to the church. Ko e solia sara kina soqosoqo lotu. Qo na bibi ni kena maroroi na lotu. E sega ni soli ki na matanitu, ia na matanitu ena vakararavi ki na lotu. Na matanitu e dau vakarorogo ki na lotu. E dau kerea tu na nona veivakaukauwataki na lotu. Ra dabe tiko na lewe ni matanitu. Baleta na iVola Tabu ka, it was given, institute to the church. Not to the government, not to any professor, not to any pope, not to any other king or any other ruler, but to the church. Ira kece na liga ni veiqaravi era vakararavi tu ki na lotu. E sa rui bibi kina na noda maroroya na lotu. Iko Because the key is there. Ke sa sega oqo, tamani talabusese levu. Then what we will give to the government? How will we advise the PM? How will we advise the others? Na ivakasala cava eda na solia? We have the key. Tiko vei keda, qo na ka e vosa kina o na Kalou vei Pita. Ia, ena lekaleka na dua e vunau, vosota. So what is the role of the church? Ni rogoci au vakavinaka sara. Au na semata kina noqu ivunau ya meu kauta lesu mai kina vanua oqo. E dua ga na matanitu au vunautaka tiko. E sega tale ni dua matanitu. Eda rogoca tiko na masu ni Turaga. Cava na masu ni Turaga, ragone? Mai. Tamai keimami mai vei? Mai lomalagi, sega ni tiko e vuravura. Cava tale, semata? Me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Kena ibalebale, keda wili na matanitu ya, noda itavi meda kauta sobu mai na matanitu ya ki vuravura oqo. We supposed to bring the kingdom here. The kingdom of heaven should rule here. Sega noda itavi na kauti ira ki lomalagi. Noda itavi na kauta mai na matanitu i lomalagi ki vuravura. Ni sa tiko i vuravura na matanitu ni Kalou, ena qai donu kina na ka vola ko Joni, matai ni Joni wase 5, tikina e 12. Koya ga sa tu vei koya na Luvena, sa tu vei koya na bula. Ni sa lako mai o koya, sa tiko i ke, sa tiko na bula. Ia ko sa tu vua na bula, luve, luve, daru sa tu, bula tawamudu sa tu vei iko. You don't have to take them there. Your assignment as a church is to bring heaven here to earth. Matanitu ya meda kauta mai ke. So Fiji can look like heaven. So Centenary can look like heaven. So Tamavua can look like heaven. Wherever you stay, it should look like heaven because you are the ambassador. Remember? The ambassador of Christ. Dua na kena irairai qo. Au dau kaya tu na lotu, it's an embassy. I'll term it as an embassy. Da kila vinaka what's embassy. O via lako dua na vanua, you have to go through the embassy. O via lako lomalagi, you have to go through the embassy. Emeni? Noda itavi o keda ya, da vakacurumi ira, dua da sa qai vakacuruma ga qo. Jeremaia, me kakua ni da vakacalai koya. The embassy, baleta qo keda meda kauti lomalagi mai ki vei koya. Au veivakananumi tiko ga ena siga levu nikua. Au wasea the secret. Nikua na key. Kakua vakadua baleta e rawa ga ni o kedaru, daru vakacala tiko, daru sogota tiko. We are the key to the kingdom. Noda itavi o keda ya. We bring that kingdom here. We belong there. We don't belong here. Ni sa sega ni noda koro e ke meda cava, tiko vakadua kina. Iko lako ga mai ke me cakacakataka na loma ni Kalou i ke. Baleta na nodaru itavi ya. Vosa kina, matai ni gauna e tauyavu kina qo, me cavuta kina ko Jisu na nona isoqosoqo lotu, e cavuta sara ga vei Pita. Ka qai dusia kina ko koya na bibi ni soqosoqo lotu. Because it has the key. Vuku vei koya sa mai tu vei koya, o iko na key. Tukuna vua. O iko na key. E? Sega tale ni key dua, a key ni katuba ni matanitu ni Kalou. Au nuitaka ni sa matata vei keda. Na noda itavi o keda, au vakabibitaka tiko na bibi ni noda ivavakoso. Na bibi ni noda raica tiko na kena maroroi tiko na loma ni Kalou ena nodatou isoqosoqo lotu. Ka varau tevu na veivakalotutaki. Ka kacivaki tiko na itavi. Sa rui bibi tiko baleta eda sega i lomalagi me laurai ke. Sega ni da laurai ke na tamata, se o keda na veiliutaki, o lomalagi me laurai ke. The king, the ruler. Me laurai na ka eda cakava. E ga na ka e tukuni vei Pita. The key to the kingdom. Sai koya na nona soqosoqo lotu o koya. E sa rui bibi na noda maroroya na noda isoqosoqo lotu. Maroroi ira na curu mai. Maroroi na nodra bula vakayalo. Ka vakauasivi o keda, noda lako yani ki tuba. Ena karua ni Timoci na kena wase e 5, tikina e 20. That we are called the ambassador of Christ. Me bale, ke sa embassy na lotu, ambassador era tu qo. Tu vei toka yasamu, iko na ambassador. Sega ni ko ambassador ni kautalanoa, ambassador ni Kalou. You are the ambassador here. Ambassador of Christ. Eh? We are the agent of change. A na ka e bibi tu kina ni da rogoca na masu ni Turaga. E vakarokorokotaki na yacamuni. Eh? Cakacakataki ke. Na nona vosa tiko o koya na noda masu ni Turaga, e matata sara tu ga na nona masu na Turaga. Ia, na nona masu e tukuna sara tiko ga na cava e loma ni nona masu. Na cava e vinakata na Turaga. Me cakacakataki e vuravura na cava, me vaka sa cava. Cakacakataki tiko mai vei, mai lomalagi. Ia o kedaru ya. Sega tale ni dua tale na levu tale. Qo sega tale vaka-theology se vakacava tale qo. E Vola Tabu sa kaya sara ga. Me cakacakataki e vuravura na ka sa caka tiko mai lomalagi. Ia ko taroga tiko, ia ko cei me volata? Qo. Kedaru sara ga qo. We are the agents, we should influence and put impact to the society, knowing that we are bringing heaven here. Ni da kauti lomalagi mai, we should be an impact and influence of God to the society. O keda qo, me da kauta yani na veisau ya. Ya na ka e saga tiko na matanitu, da vakavinavinaka ra dabe tiko na iliuliu matanitu. Eda dau masulaka tiko na noda matanitu. Da masulaka tiko na veisau. Da masulaka tiko na sasaga. Keda qo eda tiko taucoko e loma ya. Ka tiko, that keys was not given to any other ruler. Was not given to any government, any other government. It was given to the church. Au vakabauta ni na dua vata kei au na turaga Prime Minister, nona vakanuinui tu ki na lotu me tuberi keda na sala e vinakati me rawa ni tu kaukauwa kina. Noda itavi ya. You hold the key, make sure you maintain. Nodaru ya. Ke sa tiko vei kedaru na ki ni katuba ya, daru vakaraitaka ni tiko vei kedaru na ki ya. Daru influence-taka na tamata me ra lesu. Me dua na Viti vinaka, so we can see heaven in Fiji, we see heaven in your church, we see heaven wherever you are. O lomalagi me laurai kea. Ya na nodaru itavi. Ya na itavi ni lotu. Sega bau tale ni dua e vunau tale ka. Au vinakata mo vanau, mo semata ga kei na vunau au sa mai vakadewataka oti. Ena gauna eda sa lako tiko oqo, eda sa raica tiko ga na dredre sa lako curuma luveda. Ia ko cei tale tu ga vei keda, na kena iwali e tiko ga vei keda. If you have the key to that kingdom, in which already instituted by the king of that kingdom to us, cava tale meda need to change and bring that heaven to earth. You are not here to take people to heaven. You are here to bring heaven to people. Da masulaki lomalagi me lako mai ki Viti. Da masulaka lomalagi me tiko i Viti. Da masulaka na matanitu ya to make change in Fiji. Sega tale ni dua na ka da masulaka, da masulaka ga ya. Ni sa tiko ga na matanitu ya, ni cavuti tiko na matanitu, it's all the system there. Government system, all the machinery there, me lako mai ke. Ia nodaru itavi ga o kedaru ya. Laivi lomalagi me qai nona na vakatulewa ena ka kece. Nodaru itavi ga, because you have the key. Ki ya me kakua ni calasi kedaru. Daru vakayagataka vakavinaka na ki ya ni daru kacivi kina ena mataka vinaka edai. Me rokovi dokai na Kalou. Raraba ena nona vosa, rogo rawa vei keda ena mataka vinaka nikua. Sa masu. O ni sa solia vei keimami na idola ni matanitu ni vakarautaka. Sega ni dua e didivara ena loma ni vale oqo me sega ni rogoca na ivotavota vinaka o ni sa vota kei na isoqosoqo lotu vinaka. Ia keimami vakavinavinaka ena mataka vinaka edai o ni vakananumi Pita kei na tauyavutaki nomuni soqosoqo lotu ni sa tiko kina na katuba. E vauci kina ko lomalagi kei vuravura ena isoqosoqo lotu. Ia keimami vakavinavinaka ena mataka vinaka edai. Tukutuku ya sa neimami. O lomalagi me kau mai ki na itikotiko ni lotu. O lomalagi me vakatakilai Viti. O lomalagi me vakatakilai na vanua ga keimami veiqaravi kina. Vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni ena veigauna kece. Gauna bolebole lako curuma ko Viti. Ia keimami vakavinavinaka ni tiko na neimami inuinui. Ni vakatakilai kemuni tale mada kei na nomuni matanitu me ravuravu ena vanua ko Viti. Vakadodonutaki na ilakolako, vakadodonutaki na ituvatuva, vakadodonutaki na vakatulewa. Mo ni rokovi, mo ni dokai tiko ga kina na itaukei ni lotu. Ni maroroya na neimami bula. Ni maroroya na kena veiliutaki. Loma ni wasewase, bula ni liuliu ni wasewase, loma ni tabacakacaka, talatala veivuke, ena cagi levu ni gadreva ni vakaliwavi ena vanua ko Suva, o ni sa kaciva kina na wasewase ko Suva. Tu kina na vakanuinui, nodra vakalesui na yalo me ra lesu vei kemuni. Ia na kena ki o ni sa solia ena mataka vinaka edai. Keimami sa ciqoma ena yalo e vakarokorokotaki kemuni kei na yalo e vakavinavinakataki kemuni ena nomuni lomani keimami tiko. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni.